Les 3 huiles essentielles les plus efficaces contre le ronflement. L'huile essentielle de menthe poivrée peut aider à dégager les voies respiratoires. L'huile de lavande favorise la relaxation, réduisant ainsi les ronflements nocturnes. L'huile d'eucalyptus aide à réduire l'inflammation et à améliorer la respiration pendant la nuit. Combiner ces huiles essentielles peut maximiser leur efficacité contre le ronflement. Consultez toujours un professionnel avant d'utiliser des huiles essentielles pour traiter le ronflement. Abonnez-vous à notre chaîne pour plus de conseils santé.